Taava illit nataasialluaravit? Ja. Ja. Ila nataasiallu. Assaris. Ilikkakku. Ilikkakku. Imaaliorlunga. Inussakatoq. Aappaa nerivara. Ja. Taava qassinnguaq? Aha. Naa. Aja. Ajo. Kamangajattunga. Anneraangassi ilisarmi kamalaartarpisi? Illit. Uanga. Ja. Qa, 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 qa. Unioruk. Unioruk. Aa, uunga saattarparusi. Uunga saakkaangakku. Unioruk. Aa! Iluat. Unioruk. Aja, massakkut ajunngitsumik kisaasokkit. Aap. Iluatsigu. Ana. Ana. Ai, uanga misileqqilaa. Næsned. Utaqqiisaani A B C D taassavat. Qa? A, A B C D. Sorpasippunga. Allaganatit Paami qajartuusaartutit. Qajartortuusaartunga. Ullumikkut naqinnersamma sassarput. Qa. Qa. Qajaq. Aa, qajaq, ila. Taava qajartortuusaaq. Misileraapiuk qajartorlutit? Misilinnikuunngilara. Kisianni misilinnikuuara. Nuannertorujussuuvoq. Aa, qanorlumi. Kisianni misilinnikuuara qaqqamukarluni. Qaama aallaqqaatilik. Qajaq, qaqqaq. Qeeq, uanga qeeqqaq. Aa, ija. Qeeq. Nunatta qaqortortaa. Qajaasat, tiitortarpakka qajaasat. Aa. Qaqqamik piiartarpakka. Taava aamma qimussernikuuit? Qimusserluni. Aa. Nuannertorujussuuvoq, aamma qaama aallaqqaateqarpoq. Aamma qajuusat. Qajuusat. Ija. Qipik. Uanga qipeqartarpunga aamma imaattumik. Meqqut. Aa. Savameqqui. Aamma. Qimmeq. Ja, ija. Qimmeq. Qimmeqarpoq. Qimerissat. Aa, ija. Qallut. Qallut. Qaneq. Aa, qaneq. Qeeraq aalisagaq mamarisara. Uanga aamma misilinnikuunngilara qeeraq. Qeritsiinnarlugu mamartorujussuuvoq. Aa. Taava aamma qaleralik. Qaleralik. Mamartorujussuuvoq aamma taakku. Suaasiliinnarlugit. Ija. Qaqortoq. Qalipaat qaqortoq. Qalipaat, ija. Aamma illoqarfik Qaqortoq. Aa, ija. Ija. Qaqortuliaq. Qaqortuliaq. Mamariviuk? Uanga qaqortuliaq mamarisarpara. Natasha aamma mamarisaa. Aamma qumak. Qumak? Sunaava aamma? Taakku uumassuaraasassaaq. Oqartarpumma, ila. Aputitorujuk qumaqaleqinuutit. Ii. Taamaammat soorlu aqqutinermiit aputit nerinaveersartassavasi. Misilissinnaavarsi, aputimik tiguseriarlusi, tassa ukiaqqippat ila, apippat, aputimik tiguseriarlusi, imaat, imerfiaqqamik ilillugu, taava aattoorpat takussavarsi soqarnersoq. Suli iluat. Kiisa sivisuukulu. Kiisa una ila apoqattaartarami. Nå, annernarsilaartarami taamaali. Qanoq illit imaattortarpit imatut? Ja. Na, uanga, na, imminut aporteqattaarpoq. Una uanga ujaasiinnalerpunga. Aap. Taava utaqqiisaa. Aana. Sorleq nunaq? Una. Una? Ja. Suunna qanoruna allaqqasoq. Takussavisiuk pissanganaq. Ja, nuna nassaara ateqarpoq Qatar. Qatar, Qatar. Naluara ilumut taanerlunga. Aa, Qatar. Ja, taanna nassaarivara. Illoqarfiup pingaarnersaat ateqarpoq Doha. Doha. Aa. Qatarimi inuit 1 million sinnerput. 1 million? Oh. Taavalu Qatarimi nunarsuatsinni nunani aningaasaateqarnerpaat inissisimavoq. Taava Qatarimiut aningaasaatilissuuppunga. Tassa ooriuteqarsuarmik nunaat. Aa. Tassa uuliat gassinngooq tunisassiarigamikku. Aa, okay. Taava ooriuteqarsuuvoq. Taava aamma ukiumi novembarimi decembarimi qanoq silaannaap ittarsuaviuk? Immaqa, ukiumi. Apilaarluni, naamik. Nej. Ukiugaluarpat novembar decembarimi silaannaap 15 til 25 grader. Aa, taava kissalaarluni. Kissalaartuaannavilluni. Aa. Taava aasakkut kiannerusarluni. Oh my God. Ila nuanneruna. Taava immaqa aput takunikuunngisaannarpaat Qatarimi. Qanoq eqqummi. Ila eqqumiitsunik appinajortoq. Kiarujuinnaavissoq. Kisianni. Uumasuaqqat nulikkoortoq. Immaqa uumasuaqanngilaq. Uumasuaqartarpoq kiattamiikkaanga. Aa, okay. Aasiarujussuit. Kakkaamila nunarsuarmi nunani ooriuteqarnerpaat. Qanormita aningaasaateqartigu? Immaqa taava aqquserngit soorlu suna tamaat toriffaffarit. Ila. Ila. Ilimanaq. Aamma pisiassaat immaqa akikittut. Naluara. Immaqa akisoorujussuupput. Immaqa ooriuteqaqigami ilai akisulaarsimassapput. Ila. Naluupput. Asuki. Aqqa killormoortillugu. Arra. Antuuliaasiit killormoortillugu imaattoq. Aa, uunga sammisarpoq. Ja. Unnuaq Anton. Aa. Unnuaq iterama. Oqaluttuassuunga. Aa. Susimanerlunga. Sungavik? Aa, immaqami sammisinnaarput timimi. Aa. Aa, qa. Timimi sammisigut. Sunaana? Unnuaruna aanaarama qingakkut. Aa. Aamma illit. Aanaarnikuuppunga qingakkut. Aja. Illit aamma aanaarnikuuit qingakkut. Ja. Immaqami inuit taama aanaarnikuupput qingakkut. Ja. Kisianni qaangiupput attorlugu tuparujussuarnikuuvunga misigeqqaaqqaarakku. Isumaqarlunga uninnavianngitsoq. Aanaarlunimiuna tupannarsinnaasartoq. Aammaluunniit qalipaataa ilaa aappaluttoq. Aanaaraangatta aappaluttoq. Ilami aamma eqqumiippallaassaqaaq tungujortuussagaluaruni. Ja. Aamma kileraangatta, anneraangatta soorlu uanga ulumik imaat, puisimik imaalioraangama kilertoortarama ilaannikkut aanaartoorlunga taava annernarluni imaaliorpalluttarlunga aanaarluni. Aa. Soormita aaqqartut timerput. Ila. Kisianni nalunngilara aak tassa ingerlaartarpoq timitsinni. Uumaterpummi sammigatsigu paasivarput. Uummatitta aak ingerlaartittara. Nå, silaannaq aamma ingerlatittaramik timitsinni. Nå, ja. Taamaammat timitsinni aaqqarpoq. Ja. Nå. Taava aak iluaqutaasarpoq. Iluaqutaavoq. Ja. Aha. Kisianni aanaarluni nuannerpallaarnani. Ila, taamaappoq. Tupannalaarluni. Kisianni uneqqittarpoq. Imaaqqalluaraanni, kakkissarfimmilluunniit paarillugu imaluunniit kilerfik salikkiarlugu asserlugu uneqqittarpoq. Ja. Ila eqqumiik. Ja. Uneqqittarpoq. Tassa anaanama ikiornikuugaanga uanga kilernikuugama massakkut. Ja. Taava salikkamiuk annernartorujussuuvoq. Naa. Kisianni oqarpoq salinngikkaanni ajornerulersinnaavoq. Aa, ja, taamaattumik salippaa. Taavalu imaattulerpaa qamma nipinnertuulerpaa. Ja. Taava nipittartulerpaa. Ja. Ja. Taava piffissaq eqqaamanngilara qanoq sivisutigisumik ingerlagammat takoqqillugu mamissimasoq. Ila taamaattarpoq. Kila uanga soorlu puisimik imaaliorama kilertuarama siullermik imaalipallukkaarlanga oqarpallukkaarlugu taava salikkiarlugu assertarpara. Taava mamittarpoq. Tupannilaariarluni. Aamma annernilaarluni. Kisianni tassa ilumoorpoq salinngikkaangami aseruussinnaagami. Aseruussinnaagami. Taava annernarnerulerluni. Ila eqqumiik. Aanaarsuarluta. Taava qanoq iliorpit? Tassa ima paarerujoorlugu sivisuumik allaruteeraasunnguamik sivisuumik asseqqittorujoorpara. Aa, okay. Kisianni aamma soorlu ila uku ipittorujussuarmik maaniitissapput ulut. Ipikkami kilernaveersaarluni. Ja. Taakkuaala takuiga guitarimi nerisassaataat. Illit soorlu mamarnartinneruviuk? Una imaluunniit una? Unerlu. Una. Ja. Sammissavarput. Qaa. Takorloorsinnaaviuk guitarimi sasortarnersut? Taava eqqaava nuna kiattuusoq. Ja. Immaqa taava arlaannik nillertunik nererusuttarput. Naa, oqassuunga. Aap. Aasiannguaq angisuukuluup nerisarpaat. Aasiak. Meqqullit. Aasuliuna. Aa, tupatseqaarma. Nej, nej. Nå, taakku nerisassaat, nerisannaavat ateqarpoq Chicken Majbus. Chicken? Qatar Chicken Majbus. Naluara eqqortumik taanerlu. Aa. Tassagooq kukkukooq. Riisit, tomatit, ingefær, chili, hvidløg, limonip issera, taratsut, akoorluarlugu sanaat. Aa. Tassa kukkukooq akoorluarlugu. Nerisannaq. Takorloorsinnaavara mamartoq. Ija. Kukkukooq mamarami. Taava uku taajukkatit. Immaqa sakkortulaarpaa. Asukiaq. Chili sakkortulaartarami. Aa, ja. Ja. Unnia sakkortoorujussuusinnaasut. Ja. Kisianni mamarineqarluarpoq taakkua. Upperileraluarpit oqarama Aasiaat, ja, angisuut meqqut nerisaraat. Immaqami nunat arlaannik nerisarsimassavaat taakkua. Ila. Immaqami. Illit upperileraluarpit oqarama Aasiattortartut? Immaqami quilertanaraluarlutik ima mamartarput. Suna? Aasiaat. Aa, naa. Immaqaliaas. Naa. Asukigaluara. Kisianni ila eqqumiikkunik Aasiattorlugit. Niuerakasi imaat nerillugit. Meqqulaarluni taava uani malugisinnaallugu meqqui. Ila upperileraluarpoq oqarama Aasiattortartut. Ja. Aammaluunniimmi oqaravit ila uumasuaqartoq, nuna ikiattuugami. Ja. Taava eqqarsarlunga immaqa piniartartut. Ja. Soorlu maani ima uumasunik piniartarpunga. Aa, ja. Taava eqqarsarlunga Aasianni piniartartoq. Ila. Immaqami taamaattoqartartoq. Ila. Aasianni piniariarlugit. Piniartartaat Aasianni, Aasianni piniariarlutik. Taava pisariaagamikkit Aasiattortarlutik. Qanoq ittarpaamik. Tassa ila. Kisianni takorluuleraluarparput taamaattartut. Sutorniarpit Aasiak siataq? Takorlooruminaak Aasiattortartut siatani. Ja. Ja. Kisianni taanna kukkukuugama? Ja, kukkukooq. Mamaruna. Ila mamaruna. Akoorluarlugu. Nunani allaniuna akoorerujussuartartut. Ila. Naa pissarititatit atorluartaramikku. Nerisassat. Kisitsissaagut. Kisitsissaaq. Ullumikkut kisitsinermi. Minusi sammeqqilaassavarput. Ilanngaaneq. Ja. Ja. Tassa takorloorutsigu ilaa. Ataatsimik immaqa saarullinnik pisaqarputit. Ja. Taava taanna saarulli ataaseq tammariasaarpoq. Sumunnarami? Terianniannguaq tigusimavaa. Terianniakasiq. Taava qassinik saarulliuteqalissuit? Saarulli ataaseq. Ja. Terianniakasiit tigugamiuk. Saarulliutaarussaanga. Ja. Hej, aamma mamaritigalugit. Taava tassa taanna ullumikkut 1 minus 1. Ataaseq, ataatsimi ilanngarlugit. Taava suuttaarussuunga, qanoq oqassuunga taava? Taava nul. Aa, ataaseq, ataatsimi ilanngaraanni suut nullunngussaaq. Ja. Nå, ja, imanna. Saarulliitsigaat pisariakku erloqillunga imaaliarakku. Terianniakkasi tigugamiuk, taava saarulliittaarpunga nul. Ja. Ai, terianniat tassa ilaanni taamaattarput. Ila. Ilaanni aalisarima, imaaligima takussaaq terianniaq qimaasoq. Taava imaattarpunga, tassa peeritsi! Aa, taava qimaasarpa? Tamalaarlunga. Sunaaffa. Ei, terianniakkasi uanga uumagilaartarpakka. Qanorlimi? Aalisarluni ilaanni nipaqaavinngatit takkukkiarlutit, tigipallukkiarlutit pangalillutit qimaasaramik. Sukkasarnermullu. Sukkasoorujussuusarput. Aa, qullera. Kiassaatinnguaq qullera ai, ai, qamittoorpoq. Mianersoqqeqqissaarlugu imaattortarput. Ai, ikippoq. Takuiuk? Ja. Ai, qamittoorpoq. Aana imalu ikeqqippara. Ai, qamaqqit. Ila aamma uanga. Sissuigassaalaarpasittartoq. Sissuigassaasarama. Ullorsiuterusuppit? Ullumikkut sammisassarput kingulleq. Ja, qa. Aa. Ullorsiutit. Illit suna sammerusussinnaaviuk? Atuanngiffeqalerpunga uagut aasaanerani. Atuanngiffeqalerpisi? Ja. Taama qanoq taasarparput? Taava tassa sommerferiessaagut. Aasaanerani feriarlutit. Ja. Taava sussavit? Taava aneeqattaassuunga kammalaatikka ilagalugit. Nå, taama aamma Ronaldotut arsaraangat måleraangat. Qanormaa attassavit? Sii. Arsaqattaarlutit taava taamaalioqattaarlutit. Ai, uanga aalisaqattaassaanga. Qajaasanut katersissaanga. Ukiarnissaanut piareersarlunga, paarnartarlunga. Nuniallunga. Taava ulapittorujussamaarpit? Piareersarujussuussaanga ukiarnissaanut eqqissiivillunga. Aa, okay. Illit feriarsuarlutit. Ja. Soorlu aamma aallarniarunartugut. Kisianni naluara sumut. Nuanneruna. Uagut qangaanerusoq umiarluta tassa piliartortarpugut. Eqalunniarluta, saarullinniarluta. Nuanneruna. Ilissi aamma taamaassaasi. Ja. Tassa ima umiatsiarniaratta aallarluta. Taava imaassinnaavoq aamma aalisalaarumaartut takujumaarparput. Ila. Illimmi sussavit? Aneeqattaarsuarniarna. Sila nuannertuaannarpoq aasaanerani. Aneerlutit kammalaatit ilagillugit. Immaqa aamma nuniagiarlusi. Aalisarialaarlusi. Asukiaq. Aneerujoorlusi nuannersissinni iliorlusi. Freernissinni. Ila. Atuanngiffeqarnissinni meeqqani freernissinni. Ila. Ukiarnissaanut, atualeqqinnissamut, meeqqanik aallarteqqinnissamut, qanormaa oqartarpat, nukissanik aallerlugu. Ila. Ila. Taassuma ilinniartitsisinnaavunga Ronaldot måleraangama arsaq. Ja. Ai, ja. Qanoq ittarnersoq. Imaallaat ilinniassavara. Sommerferie. Imaallaammi Ronaldotut, måleraanni Ronaldot qanoq ittarnersoq ilikkarpara. Immaqa taamaalioqattaassaanga nuniaatigalugu. Imaluunniit saarullinnik pisaraangama. Ila. Ronaldo taava saarullittortarnerluni. Ilimanaq Portugaliminngaanneerami. Ila. Taamanikkut sammigatsigu. Ja. Ja. Saarullit panertoq. Taajortigu. Ja. Ila. Taamanikkut sammigatsigu maanna sammigatsigu. Portugalermiit nerisassaata. Ja. Imaallaat saarullinnik pisarama tulliani sommerferiami. Pisarlunga taama. Immaqa taanna terianniaq qimaasassagaluarpoq. Nipiliortarama. Ila, immaqa taava qanilleqqikkusukkunnaassagaluarpoq. Ila. Nå, meeqqat paagissavagut. Ilissi aamma feriarluarisi. Uagut nuannisassaqaat ila. Ija. Pisassarpassuarnik ulikkaavilluta. Ilissi aamma immaqa. Ila. Meeqqat, bye.